Саламатсыздар ма оқушылар мен ата-аналар. Біз әрі қарай жалғастырудамыз сабағымызды. Енді қатты сынамайсыздар, түсіністік танытуларыңызды сұраймын. Мен мұғалім емеспін, орыс тілі пәнінің мұғалімі емеспін, бірақ кейбір оқушылар мен ата-аналар сұрағандықтан мен видео сабақтар жазудамын. Яғни қайталау ретінде, балаға көмекші ретінде, құрал ретінде. Мы продолжаем наш урок. Урок 58. Как ворона горох вырастила. Чтение. Қарға қалай горохты өсіріп шықты. Осы туралы оқимыз бүгін, құдай қаласа. Как ворона горох вырастила. Прочитай. Ранней весной шел по полю петушок и нес за плечами мешок с горохом. Ерте көктемде тауық қораз егістік алқабымен кетіп баратқан, және де иығына горох бар мешокты арқалап баратқан. Петушка заметила ворона. Қоразды қарға байқап қалды. Она клюнула мешок и оторвала заплатку. Ол жаңа қапты тұмсығымен соғып алды да қапшықты тесті. Из мешка посыпался горох. Қапшықтан горохтар төгілді. Ворона стала есть сладкие горошинки. Қарға тәтті горохтар жей бастады. Когда ворона наелась, решила вырастить свой урожай. Қарға жеп тойып болғаннан кейін горохты өсіру ойына келді. Она лапками закопала несколько горошин в землю. Ол қанаттарымен жерден бірнеше ұя істеді. Тұқымға. Пошел дождь, жаңбыр жауды. Скоро из земли показались молодые ростки гороха. Жерден уақыт өтті, яғни жаңағы горох кішкентай өсіп шықты. В середине лет на ветках появились полные стручки с крупными горошинами внутри. Жаздың ортасында жаңағы отросткаларымыздан горох өсіп шықты дейді. Ворона глядела на свои растения и радовалась богатому урожаю гороха, который ей удалось вырастить. Қарға өзінің жаңағы өсірген горохтарына қарап отырып қуанды дейді. Ол қолына келгенде қуанды дейді. О чем говорит текст? Как ворона клюнула мешок, как ворона горох вырастила, как ворона наелась. Как правильно, все 4 ответа правильно. Теперь посмотрите на картинки. Перескажи текст по картинкам, перетаскивая по порядку. Первое. Ранее весной шел по полю петушок. Совпадает? Совпадает. Второе. Она клюнула мешок и оторвала заплатку. Вот вторая картинка. Третья картинка. Из мешка посыпался горох. Ворона стала есть сладкие горошинки. Правильно. Вот. Третья картинка. Она наелась. Потом решила вырастить свой урожай. Она лапками закопала несколько горошин в землю. Вот она. Пятый. Пошел дождь. Шестое. Скоро из земли показались молодые ростки гороха. Вот. Следующая картинка. В середине лета на ветках появились полные стручки с крупными горошинами внутри. Вот, правильно. Теперь самостоятельная работа. Какое время года петушок шел по полю? Весной шел. Правильно. Следующее. Что петушок нес домой? Горох. Мешок. Правильно. Горох и мешок. Следующее задание. Что сделала ворона, чтобы поесть горох? Оторвала заплатку, клюнула, порвала мешок. Правильно, но порвал тоже должен быть.
Следующее. Почему ворона не съела весь горох? Потому что решила посадить урожай. Вырастет урожай. Сила. Давайте найдем в тексте. Она решила вырастить свой урожай. Правильно. Следующее задание. Как птица посеяла семена в горох? Лапками закопала. Вот найдем. Лапками закопала низкогоршую землю. Правильно. Третье задание. Что показалось из земли после дождя? Молодые ростки гороха. Правильно. Когда на растениях появились стручки гороха? В середине лета. Правильно. Чему радовалась ворона? Радовалась богатому урожаю. Нет, подождите. Богатому. Правильно, богатому. Все правильно. Молодцы. Вместе мы справились с этим заданием. Давайте найдем в тексте слова с предлогом по, с, из, в, на. Вот. Самостоятельное задание. Найдите в тексте слова с предлогами. И ответы напишите в комментариях. И можете задавать вопросы, которые не были вам понятны. Все, на этом спасибо. Наш урок закончился. До следующего урока. До свидания.